Modalidade husi Federasaun Motosiklismu Timor-Leste, iha tempu badak nia laran sei realiza eventu road race ho nivel internasionál, hodi komemora loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, ne'ebé sei hala'o iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Vise-Prezidente Federasaun Motosiklismu Timor-Leste, Helder Vieira, hato'o liuhusi nia konferénsia imprensa ne'ebé mak hala'o iha Farol, Dili, segunda-feira ne'e. Eventu ne'ebé mak antes ne'e ita hotu akompaña, iha road race, iha drag, depois agora daudaun, federasaun prepara hela eventu ba hodi komemora loron 20 de Maio, aniversáriu Timor-Leste nian. Federasaun prepara ona eventu motocross, sei halo iha 17 no 18 de Maio, tinan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita hotu haree preparasaun agora, husi crosser sira komesa halo ona treinu iha kampu, hodi halo preparasaun ba eventu, i motór barak mak sei iha dalan sei mai. Tanba ida-ne'e maka ohin ami lansa ona ba públiku katak eventu fiksu halo iha Maiu. Federasaun mós hetan apoiu husi Ministériu Juventude e Desportu. E ao mesmo tempo ami sei la'o ba ami-nia patrosinadór sira ne'ebé mak durante ne'e fó apoiu mai Federasaun Motosiklismu, ha'u fiar katak bele hetan tulun husi patrosinadór sira hotu. Eventu loron rua, ita sei halo iha sábadu, 17 de Maio, depois finál iha domingu, 18 de Maio. Helder Vieira hatutan, eventu ne'e konsidera nu'udar eventu internasionál, tanba hetan partisipa husi road race husi nasaun viziñu sira, hanesan Indonézia no Austrália, maibé ho klase ne'ebé diferente. Eventu ida-ne'e eventu internasionál, foin lalais iha konfirmasaun ona husi pembalap lubuk ida husi Indonézia, espera katak husi Austrália mós sei bele mai tan. Tuir klase ne'ebé maka atu loke ba eventu tinan ida-ne'e maka hanesan klase EC 250, 250, ba grid A, depois iha tan grid B, grid B ne'e hanesan junior. Ne'e 250 hotu, grid B, i depois klase terseiru ne'e 85 cc, iha grid A no grid B, ba senior ho junior. Eventu refere hala'o durante loron rua no sei partisipa husi road race na'in 60 liu. Nune'e mós ba road race sira ne'ebé mak sei sai manán-na'in ba iha eventu ne'e, parte komisaun organizadór sei distribui prémiu tuir manán-na'in sira kompete ba. Antes ne'e, Federasaun Motosiklismu Timor-Leste mós konsege realiza ona eventu balun iha tinan kotuk liubá ho kategoria klase nivel internasionál. David Gonçalves, GMN.